Kardom, don marli. Pini, neli, nanglitum aphan ning arlo alam nangchethan ikji pulo. Neli ning duk. Pini ke, neli adap pen ta neli ning reng duk. Alam pima pulote, kedamtang nelitum he, neli te lo. Neli pen angklik abang nelitum chepadon chomlo. Neli pen, neliphan angklik abang Baithalangso si keliklo. Nanglitum aphan nangchethanji pu ta ning arlo alam pavari unsi un-e. Neli ning longsi do-iklo. Neli ning arlo si kaita so-ikverlo. Neli ning arlo si amek dodam kok ason. Ekorte kachevoi, ekorte nangchipite. Ining ehoi, ining arlo ingthir eheng jok ateng. Nanglitum si kosonne, ining ini. Neli korte kethi ta, neli ning neli thip si nanghek ponjok asonlo. Nelitum bihek pen, therap pen, dingrap pen di. Ko-an ning arong, kekanvur, kejui, jirpi jirpo pen neli cheparong. Lapen tata kali. Bihek bihek ahut ko-an ning arong, kejui dun, school dun. Lahai lam aphuthak si. Tari pini abangke neli ning, ani abang ta lapulo, neli ning reng do. Oi, pita pini abang di. Adap pen ta neli ning kereng do. Reng do-ikpik an pini ke. Pini mane aphrang aphrang alam hai kejui kedo kedam. Lahai alam si neli ning matha pen amei di neli ning chekhang un-edetlo. Neli video ta bonai tungte. Neli views ajoine pu ta kali. Thang apot ta kali. Neli alangphan ason ason alam kachethanji pu. Ananta nelitum chethan longledetlo. Neli ning along do-ikpik lang, langhan. Chethanji, chibomji. Korte le kedo pu ta kali ni. Ason ason alam, ajalan alam sita alang pensi neta chethanbom. Ne chokchokche sita tite si nangthan nangparebom. Oi, aphi sita alangphan chi-i soitan do. Alang asangket le kejut bidong ke kali. Oi, aphi sita monit atum, monit hijan a-ok kechicho ajoine lo. Monit monit hijan a-ok kechejo. Dei, sita chok thangthe. Titi apran cholongdetlo alangtum. Sita Arnam Tita si tute. Arnam iparlibak pen bang nangthekphrong dei, komatsi pap kechoklem, choklemkle. Kopisi alang pap akam kechoklem ma, choklemkle ma, Arnam si. Sonsuri Arnam pirthe itum along iphan ikethe ikethe Arnam mai nangthekdunphrong. Laso alam kali ajak diklu pita. Laso alam matha-ikbomlo. Sita neli ningjeje pu laso alam apot ako video ta van-ikdunde neli. Sita neli ning kekhang-edetlo, arnisi along neli ekta la neli Facebook page along, neli profile along isi video upload do. Pima pulo tangte halaso ahut neli te kangchivoipidet pen alangphan arong kethon arni BP thur-ur ahut komat asai langno keklem abang lo de. BP thur-ur ahut pusita alang nephan lasi nangkelang un-e, lasi nephan nangpathi pu. Lapensi de kithi nanglo, lapensi de kedam nanglo, nepran pu nangchepaklang tekang. Laso ahormu neli Facebook along neli ladak ke-upload tang do, nanglitum lang pen theklong-ikji, hala heno ahormu ta. Neli te aphan apran armu-ikdetlo, alangtum hedi. Neli amen sungselo. Sita nelitum chinilo. Alangtum ta lapusi virbomlo. Arnam ke neliphan det kali, madu aphan sita kelang kebak keronji Arnam atum akam alam ta ho. Lasi nelitum ta Arnam aphansi cho-akhalo, cho-arnomlo, neli te aphan. Ajok le aduk vi aduk inghoi pusita, laphan ta Arnam bisar-ikbomlo. Neli te kachevoi ahut thekthak along pen isi hini ahormu, BP thur-ur ahutsi isi hini ahormu ta nangkechon dolo, nangkepabar dolo, lapen ke alang aphan kopi pen koson pensi kepathi ma, kopi pensi alangphan achethe keber-i ma labang ke lalo. Neli te anadin ta nelitum aphan nening sohet ong pu nangkechethan ti. Neli nening sohet titi dak ho ladaksi nangberhet pu. Ahoklo, halaso ahut nelitum ke ahok pen ke kepathe ke cancer pulo. Nanglitum aphan neli nangchobai ke kepathe kecheng ke cancer pulo. Neli ta kalilo, purial kadokave. Ahem atum anta kadokave ta cherap hurhur si kelanglo, lahan keso ta langle kali, ningkan hini kethom alang keso pangjilet, ilitum mathatha. Ek din kali, ek minute keso ta iphu chorot pajit pajat epok chokor pavai pavai. Ani kon ilitum keso chechak un-e di. Ningkan arjon pu alam matha-ik tha. Itum ek minute pen ningkan arjon keso aning apok along, apok arlo di kethap thot. Laso ahormu pen ko-an aningkan alang kechijut inang keso neso neso. Mathatha voiphit sita nelitum kamatha abang ke. Cancer pusi nelitum Diphu Medical College along ta penang an keso lang-iklo. Dak pen alangtum doctor atum dak cancer adim abang ke ladak ke non mat avelang, amatsi cancer adim pon-ik tha pusi nelitum aphan nangpulo. Dak ta kelang hekdunde, biset doctor atum aphan pudam apap ave. Nelitum Guwahati B Borua pu Cancer City alongsi nelitum chepon-iklo. Hadak ta ningkan dokailo nelitum keso kelang. Government hospital pulo kipu ke di. Sita adha government, adha ke di si private si pilo hadak ke di. Ke nelitum hadak mantu ta edon erap ta ave. Majok hate chokhaji athai ta ave di. Kilu kelom atum aphansi bok le thot pu. Lason henlo. Hadak ke nelitum mantu ta nedon nerap ta ave. Voiphit sita bang aphan karju pen bang nangthandun pen kachini ason an ke alang aphan nelitum klempilo, ajatpilo. Voiphit sita bang kirip ajoine pini arni neli te aphan chetheklongledetlo nelitum. Lapuson cancer puson te ajak ning-o pensi kebe ta nangbeponlo. Neli nangthan chepahiji alam ta kali, ingho kejun alam ta kali. Halaso ahut keso kecheng, kecholong, keso kecheng, kacholong kecheng abang ke la ilitum di barpi kedo adim alongsi amek do pulo, asap ovet. Hala ilitum kirmi pupu hedi, pilu khai ong pute ilitum ta ingthak pari para dodo di, lason komantu-ne dodo pilu khai ong pute. Lason thakthaksi neli te ta ho keso kelong kecheng abang ke lalo. Amatsi chiphuklo, amat amek dochet pulo. Laso amek along pensi alangphan ke asap o infection detlo pulo. Anke infection detlo pulo, anparke dak Diphu Medical College di. Ladak abangsi nelitum keso cheponlo. Amatsi ke keso chepon pen hadak ta nanglangpilo de, nanglangpipe pupe. Hadak ta nanglangpilo, lapen ke neli mek hini si neli ke chethekdun longlo. Bang aphan puta kalilo. Neli mek hini nino hini si neli chetheklonglo. Anparta neli nanglitum aphan mane ahok alam si nangchethan-iklo. Halaso ahut ke neli ta Diphu Medical College alongsi neli ta chongdatdunlo. Arnisi vet nini vet pusita hadaksi neli sai choklemdun. Amatsi haladak asar atum neliphan, penang an asar atum abaideo atum hedi neliphan nangchini. Amatsi neli abang ta neli hadak kesung alam hai neli chethanlo he. Keso lahai poi alam hai neli telo, neli te apoklo lahai chethanlo haladak sar atum aphan he. Sar tohok pen sita neli te aphan nanglangpi vek tha, keduk thektik. Chethan di, tomo soi thang. Neli hedi. Nanglitum aphan chethan di, akero pi ingtung. Ilitum Diphu Medical College along doctor atum aphan neli ning angklong pen chorolo halaso ahut hedi. Neli te aphan nangkelangpi. Ko-an kesung kesung se sita neli nong nangcherapdunpik. Ako neli alangtum aphan kesung alam kachethan apot neliphan penang ara kerap nangpipon. Neli hadak kam choklemdun. Arnisi vet neli vet pusita neli hadak si chongdandunlo. Amatsi neliphan sir, doctor atum, nurse atum, kadokave doctor kethe kethe atum puvoiphit sita neliphan nangchini pamelo, ladaksi choklem laso sopi. Anparke ate keso pu lahai alam nangchinisi, akorte sodet lahai alam nangchinisi neliphan nang-accept lo. Lapen ke akebe akebe ahormu ta pilonglo alangphan hedi. Mesen mesen ahormu hai pilonglo, medicine hai ta ba injection, saline puno ajat puno hedi. Medicine ahormu ane akebe akebe si neli aphan pilonglo nelitum hedi. Lapen ke respect o, neli respect kipi asonthotsi bang ta lasonsi nanglangpilo. Apotsi neli chorolo hadak doctor, nurse atum aphan, neliphan respect neli kipi apot bang ta la nanglang pithek apot hedi. Oh, lalo jo, anke neli te la barpi athai along di, huladak apok arlo juntu hedi barpi pen ha apok arlo ansi camera kefitting damsi kelang dam-iklo. Neli hakhi dolo. Neli te apok arlo along ko-an abeng kedo kave neli pura chinilo. Bang ke photo alongsi theklong chot tahai mene, voiphit sita neli ke hadak real si neli thekdunlonglo, neliphan ta nangpaklang, neli methang ta chelangdunlo, kelang apot pen hedi lason koson ho neli la-an bai thekthedetlo hedi. Kelang durbin pu hedi lason camera hai hedi ili photo son camera hai hai hedi lahai apot pensi neliphan nangpalanglo jo nanglangnon. Anparke lason lasonsi dolo ke dak TV hai mate lason bi-ang do mati di ladak apok arlo chutpo hadak kopi akeso ma kopi abeng kedo kave gote nangpaklang-ik jamji. Amatsi ke hadak kadokave ke lutlong-ik jamji. Mane kadokave ke lutlong-ik-e, keso komat ma hala patient abangsi lut-ik longchot titi. Voiphit sita neliphan kachinghon pen mate neliphan ning kachethe pen neli hadaksi sai choklem pu ajok pen neliphan nangpalutlonglo. Neli chelangdunji kopipi akeso ma neli kachini ingtung-o pu alangtum aphan isi neli request hang amatsi sir atum ta to choklo vang-on nangdunnon nanglangdunnon pu amatsi neliphan nanghangpondetlo. Haladak neli te kopi ma keso anta neliphan mane nangpaklang-iklo hedi. Nangpaklang pen neli ta theklong-iklo. Ahoklo, alam barpi kedo athai along abeng abang ke isi hini do-iklo. Amatsi ke meji pu le ning nangpathedunlo sir atum ta, meji lahai medicine apar pen pinon nang ke chelang theklo apot pu le neliphan nang mane chelang theklo apot lahai dak dover klemverlo apot lahai abang ke chinipo apot mane ladak kosonson ma kipining, kosonson ma apor pen kipining medicine amokha lahai si neliphan nangpu-iklo he. Amatsi neli ta ning chipidunlo, pi ta pilonglo, dawai ajat pusita keme keme ta pipon-iklonglo. Amatsi ke keso ta mek hoilo hadak pen ke. Mane cancer si mandetlo pu jal he neliphan nangpulo. Mane cancer si, cancer akeso design si damjuilo, cancer si mandetlo pu jal he. Amatsi nangtum aphan ning oiri dak pen refer nangpidetpo, Guwahati pai la chelang damtha, anke nangtum Karbi asi ta chelangtha pute hadak nelitum aphan nangpudunlo he doctor atum, hala choro nangji itum aphan hedi, Bey sir lapen ke Nokbing Ingti Kathar pu hadak doctor inut do, me-o, latum alanglitum hedi kelang me-o, alanglisi Nokbing Ingti Kathar sir si neli te aphan ke kelang-iklo, latum banghini Bey sir latum banghini si alangphan kelanglo hedi, amat me-olo kelang ta hedi, choro nangji alanglitum aphan. Amatsi neli abang ta ke chepontha pulo, amat ke nelitum abang Guwahati an chepon-ikdetlo. Dak Diphu Medical College pen hem ponthu-ikdetlang nelitum he. hem pondet pen dolang, ni kep ni krepho an bang ke hem bilong lang amatsi ke, o lapu kalilo pulo, khoros ta vekdet menmen Guwahati kecheponji aphan ke di. Un an ke neli dak Medical College ta choningrilo, nangpamepi un pute dak le nangpamepi noi sir, nelitum ke Guwahati kacheponji aphan ta nelitum khorot ave pulo, huthut dak kechethan ta. Amatsi sir atum ta nangpulo de, amat ke to ajat sitame pon langlanglo, mo phone pen chingki bom mang pulo. Amatsi neli ke aphrang pen ta contact number hai ke do, nelitum, sir atum pen ta contact number hai ke dolap aphrang pen ta. Amatsi neli bang pulo, chok sir, ante mo ajat sitame che-call nang, neli nang call ikpo ajat sitame pulo. Amat neli hem chepon ikdetlo, anke hem chepondet ajatet pen ke ni kep ni krepho bang ke hem bi iklo nelitum. Lapen det ke nelitum khoros chiri nangkok di, keduk det atum mati di, pini son pini echet chojor cholang pen nelitum asap sitame tangka cheponsi nelitum alangphan keso langdam iklo. Hadak kelangdam pen, chiklo jon jonni langdamdet pen ke neli te aphan melo, ke melo. Nangmedet pen hem chevan-etlo nelitum, me muchotsi apor apor chiklo jon pen ephong lason hedi, alangphan biji hongni ehong lason pidam nangnang lang. Amatsi nelitum bang ke melo pu amat ke chevan ikdetlo. Hadak ta nelitum kedo athai ta kenamlo. Bhara hemsi kedo ik nanglo. Ejo along 500, e-room along. Anke dak amatsi chotun chodang iklo. Anke chiklo jon thom jon phli kedo ik nang. E-room jong, ejo along jongsi 500 pulo tangte nelitum chiklo jon thom jon phli hadak kedo ik nang di. Lapu kecho aphansi nelitum chori chiripo ma, mate halapu doctor kechelang aphansi chiripo ma, mate lapu room bhara si nelitum pipo ma di. Kamatha hedi ek ke neli phu ek keso jamlo nelitum, kamatha kesung chiru le khorot ta rilelo, lapu loklo nelitum chiru chebar lapu loksi neli te aphan kechelang iklo. Anparta neli nanglitum aphan kadokave jirpi jirpo di Karbi Anglong arat aphan neli ning aklong pen mane Arnam hirjume nangkehang pidun apot chorolo, halaso ahut hedi nelitum kesung thektiklo husut ke. Amatsi neli isi pen alam chesorsa ta meme di. Anut pen anut atum ke arleng kethe along kerap kachohang dam ta rap bompo. Sita neli ke chethek ik longledetlo. Neli nangchethan chorai re, neli amen ta kari ikdetpo. Alanglilong laso video jongsi, neli video jongsi alanglilong le pulo tangte laso video lang pen alangli neliphan thangbak behut nangrap nang pu neli pupe, lapen ke neli kavedet keduk thektik mate kesung thektik ahutsi alangliphan neli kerap kachohang. Neli jongsi chobai pulo tangte alangphan neli message kachopi, mate alangphan neli te aphan Guwahati B Borua College along neli keso admit chok pen alanglitum aphan neli kerap kachohang, alang bed along neli te aphan pa-ithor pen kerap kachohang, laso a-photo hai ta do, lapen alangli ha neli message kachopi, sir, nelitum kesung thektiklo, nelitum aphan nangrapdun iktha pu neli laso a-message isi hini kachopi along lahai a-message ta neli long do-ik. Neli alangliphan ahoklo, lothui pen, lotokjir pen alangliphan neli ahem an pale thekthedetlo, nelitum ladak Guwahati keso kechelang alongsi do-ikkoklo, kesung alongsi. Amatsi neli ahem an kedam-ik thekthedetlo. Amatsi neli long, neli contact number alangli aphan along along pen neli collect kuri amatsi alangli contact number longlo, amatsi neli message chopi-iklo, phone ta call-ik neli, alangliphan phone ta call-ik he neli, phone call apini ta do, neli recording hai ta neli chibi, alangli neliphan lapu le he nangkethak alam abangke, neli phone recording hai ta do, neli a-phone recording hai abang neli update mane upload ik-e, lahai abang ke. Amatsi neli ahok lo kesung apotsi neli kerap kehanglo, sita bang nangpi thekthedetlo di. Amatsi neli ta lahai a-phone recording mokha abang ke neli bi-ik joi he, neli bi-ik kok update hai he. Sita neli video mane video pusi puthu, alangliphan neli te aphan keso along a-video mate a-photo mate neli message chopi lahai apot ke neli nangpaklangji, nangpaklang thekji do neli along. Amatsi amen ta neli kari-ikdetpo, nelitum homosti lo, alangli kethe keding, alangliphansi nelitum ta, di, akha lo, alangli nangtheng muchot nangre muchot pusi alangliphansi nelitum jo akha lo. Nelitum homosti lo, nelitum Howraghat homosti di, MLA alangli amen ke Dorsing Ronghang, MLA Dorsing Ronghang lo, alangli Howraghat Phuloni di, alangli hapu Nomati angkang an pen sita alangli MLA lo. Amatsi neli ta alangli nelitum anat, alangli ta nelitum anat MLA lo kethe keding pusi neli ta ning chethe pen alangliphan kerap chohanglo laso ahut. Amatsi alangliphan neli phone call pen, alangliphan neli phone ke call ta lapu henlo. Kardom sir pulo neliphan. Lasi neli kechokche pine kelet dokok pulo tangte neliphan nangdiyapo pusi kadokave Karbi Anglong arat jirpo jirpi donrap aphan ta neli choningri-iklo, kardom.